Nii, palju palju õnne. Teenisite Tartu Ülikooli aumärgi. Mis tunne teil oli, kui saite teada, et olete autasu endale pälvinud? Nii, suur aita. Mul oli väga suur rõõm ja olen väga uhke, et ma olen nomineeritud ja ma tänan see inimesele, kes seda tegi. Väga, väga tore. Aga kirjeldage üldse, mida tähendab teie jaoks Tartu Ülikool? Ma olen Tartu Ülikoolis juba olnud rohkem kui 9 aastat, alguses tudengina ja nüüd ma töötan. Ja Tartu Ülikool minu arvates tähendab kodu. Millised emotsioonid teid valdasid, kui saite teada, et olete autasu pälvinud? Et kõigepealt muidugi üllatus, sest sellisesse fookusesse astuda nii kaunisse värskelt restaureeritud ja uue valguse saanud saalis on väga uhke ja samas kuidagi kodune. Et need inimesi kõik ei teagi, ei tunnegi, ülikool on suur, aga oli väga soe tunne olla siin ja olla selle seltskonna liike ja nii nagu öeldud, olla siis ka märgatud, et need on pidulikud hetked elus, et ükskõik, kuda pidime seda ka loeme ja võtame, aga see on harukordne ja see suur medal on harukordne. Mul oli väga vaimustav vaadata, kuidas seda medalit tehti. Et kõigepealt see muusika, mis sisse juhatus, suunas sind kuidagi sellest argipäevast natuke neemale ja siis vaadata, kui palju vaeva. Et vaimuvaeva, hingevaeva ja lõpuks ka kätevaeva on selle medaliga toimetatud ja sinna kulunud. Et seda võrras soem ja uhkem tunne oli seda saada. Nii et aitäh, aitäh. Mis tunded teis tekisid, kui saite teada, et olete autasu pälvinud? Eks see teeb viisaka inimese tagasihoidlikumaks, et sellise kõrge tunnustuse pälvimine paneb mõtlema oma panuse ja tuleviku peale. Aga mida teie jaoks üldse Tartu Ülikool tähendab? Ülikool on väga oluline minu jaoks, et ma olen õppinud oma eelkäijatelt arstiteaduskonnas, et meil on mõtet töötada asutuses ainult siis, kui sa oled asutuse patrioot. Ma ennast pean Tartu Ülikooli patriootiks. Mis õhtu tundeid teist täna õhtu tekitas? Ei, no see on ju alati hea meel, kui sinu tööd ja panust märgatakse, aga samas on see nagu hästi ootamatu, et kui sa teed asja, mis sulle meeldib ja korda läheb ja teed nii nagu sa õigeks pead ja teed seda tõesti siukse kire ja südamega, siis sa nagu ei, noh, alati ei ootagi seda välistunnustust, aga see on väga tore, kui see tuleb. Aga mida teie jaoks üldse Tartu Ülikool tähendab? Kirjeldage paari sõnaga. Oi, see on midagi nii suurt ja kirjeldamatut, et Tartu Ülikool on kogu elu, just kui ma olen terve elu Tartus elanud, ta on terve elu just kui minu jaoks olemas olnud. Ja ma ei kujutaks ette ei Tartut ega oma elu ilma Tartu Ülikoolita. Et midagi sellist suurt, väärikat, samas uut, põnevat. Et selline hästi huvitav kombinatsioon sellisest traditsioonilisest ja kaasaegsest.